Чөл олох самныбат саргы, кэхтибэт кэскил диэн девизтээх чөл олоххо аналлаах нэдиэлэ буолан ааста. Бу нэдиэлэҕэ оскуола оҕолоругар аналлаах лекциялар уонна Чөл олох, доруобай олох диэн девизтээх плакаттар күрэхтэрэ буолан ааста уонна профрейдалар. Бу нэдиэлэни субуотаҕа оскуола оҕолорун ыккардыгар уонна эдэр ыччаттар эдэр ыччаттары кытта күрэх буолан ааста. Бу КВН-ҥа бастакы миэстэни эдэр ыччаттар хамаандалара ылла, иккис миэстэни Элгээйи орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ ыллылар. Бу нэдиэлэни түмүктээтэ өрөбүлгэ буолан ааспыт «Дворовые игры» диэн кустовой күрэх. Бу күрэххэ Күндэйэттэн икки хамаанда киирэн кытынна уонна Элгээйтэн икки хамаанда. Бу күрэххэ буолан ааста футбол, волейбол, стритбол, канат тардыһыыта, эстафета. Бу күрэхтэргэ бастакы миэстэни Элгээйи оскуолатын оҕолоро ыллылар, иккис миэстэни Күндэйэ оҕолоро. Бу күрэхтэһиигэ бастакы миэстэни ылбыт оҕолор Сунтаар улууһугар ахсынньы ыйга ахсынньы ый саҕаланыытыгар буолуохтаах эдэр ыччаттар нэдиэлэлэрин күнүгэр киирэннэр кыттыыны ылыахтара. Ол онно эмиэ КВН-ҥа күрэх буолуохтаах. Эдэр ыччаттар хамаандалара эмиэ онно киирэн кыттыыны ылыаҕа. Онно кыттыан баҕалаах эдэр ыччаттар эмиэ баһаалыста кэлэн кыттыыны ылыҥ. Ахсынньыга буолар нэдиэлэҕэ Эдэр ыччаттар нэдиэлэлэрэ диэн ааттаах нэдиэлэ буолан ааһыахтаах. Ол онно эмиэ эдэр ыччаттар бэйэлэрэ эмиэ бэйэлэрин истэригэр КВН КВН-ҥа күрэх буолуохтаах уонна спортивнай күрэх. Манна этиэм этэ Элгээйи эдэр ыччата бары кэлэн активнайдык кыттыыны ыларгытыгар уонна бу Элгээйи иһинэн буолан ааһар мероприятиеларга барытыгар активнайдык кыттаргытыгар ыҥырабын.